To lasi pini lethot teme puthot nanglitum pen chingki chethanji alamthe abangke lake sodak mate ke kapachini alamthe mate kachesong along klam along kapaledun-etji laso alamthe aphuthak pusi neli puthot nanglitum aphan live teme nangkevanpi nangkok mate live athengno mate neli raje chepaklang thu nangkok alamthe abang lahelo. Lasi pader de pin pen ako isi chethan nang thupi lonang, important alam lo labangke. Lasi Facebook along mate live dam amat hadak hangjo ke ilitum choplang pledetji. Lasi laso apor do, kachesong apor ahut te kachesong, lapen kejui apor ahut te kejui nangji. Kopi pulo ma pulote akehai Litsong Rongphar atum nangkeja mate kachesong kapadusi lo mate kapajutsi lo. Hunger strike o laso aphuthak apot PGR VGR komantusi kachesongji. Ilitum sarlang sita sarlang nak ason. Ilitum sarlang sita value nangpipedet ason. Manpeng nangpipedet ason. Laso aphuthak si le damrok. Laso aphuthak pusi ilitum kachekroi arat atum an mate la ilitum longle jongsi kenangji atum an pulote ilitum kachesong abang kenangsot. Lasi ilitum laso aphuthak teme ilitum chesong chenang, lake konatlo pulote Kheroni mate Phelangpi. Phelangpi alangli ahem, aboha adung ahet amatlo, la Kopili College athak chet, o ladaksi ilitum party dhorom chipu nangne. Longle kejok vanji aphan mate ilitum osomar issue, ilitum osomar non arloso chevanvelang pusita mo vanlo pulote dak osomar doji. Ilitum osomar abangke banghini pulote longle abangke chiri ingphar isi pu nangkam kelo. Osomar ke pini vangji, pini teme nanghache ta doji, apirthe kedam doji. Ilitum jongsi laso alongle aphuthak jongsi ilitum chesongse pulote kopulo. O mane ke halasi chesongle, halasi chesongle puke ilitum chipu nangnelo non apor ke. Non apor kachipu nangji, kachipu tot, kachejongsit nangji apor kalilo. Ilitum longle phelang apharman si kachesong pulote ilitum angdi angdon pen ilitum khei party heya chipupe pin pensi ilitum chesong nangji. Longle ke Bihari atum pini chiri isi nangthidetlo. Penap ke chiri ingphar mate chiri thom nangkesuji pu kalilo. Kichat nang penenelo. Lasi osomar ke aphai nangbatji, longle ke aphai nangbatbe. Lake klardak alam. Lasi Facebook ajotai along kisiman neli pudun-olo, Facebook live kedam atum ta hala so arloso atum ta hedi. Nangpangnitha pu abang thekji, hala rek nangpitha pu abang nangpui, star nangsen tha pui, halason kipu thek pate hadak khei longri along klam along dam pen lamthe isi ningje damtha lalote ilitum ingjir atum nangchesonglo pu nanghokpo. Lason thakthak teme ilitum longle apharman jongsi ilitum epran chipilo pulote ilitum aphan inong ethang ta dolang. Alanglitum kachesong. La kapadap neli ta alanglitum aphan mekri bupru pen video ta bonai dunlo, alanglitum kachesong. Ko-an arni ne alanglitum chesong seta CM EM atum manpeng pipedet ason. Litsong Rongphar ke alang methang jongjong aphan le kachesong kalilo. Alang methang jongjong aphan le inong nam pachethang nangji mate poisa palong nangpo aphan le alangli kachesong kalilo. Mate alangli chuhet ta phate kejang am ta lake rat aphan kamatha ajoine lapen longri aphan kamatha ajoine si alangli ke hem kangsam anta chethap nanglo. Mane netum haiji ma? Haihe. La kehaiji ma haihe ma ke isi alam Rongphar hem pen Ingti hem jongsi sapso lam chetonte dochet putheke lathu ke comments box along plengthipji lapen kaike teme laso ekdom comments abang video ta cheshare cheshareji. Setame PGR VGR pu kachesong pu ke hadak along klam kele pen ekdom isi dakran dakran ke madu abangphu ta lam ningje dam abang ave. Ketokji ke Litsong Rongphar ke methang jongjong ale aphan pusi kipuji. Setame Litsong Rongphar kehai ke rat akar-i mate rat asungdet nang, rat akesung pen kapajokji aphansi alangli karjap. Pulote non apor jongsi arleng kethe CM EM atum anta halasi kachesong le, halatum pachesongver nang pu jongsi kipu pulote henolo. Litsong Rongphar kehai japonlo ilitum ta ekdom pu angdi angdon pen kosonsi ka-eviction longle ma, hala aphan le mathapon nang pusi ilitum arleng kethe mate non la Karbi Anglong kachari atum ta asonsi mathaji. Lapen Karbi Anglong kacharidet kopilo, komane ke APHLC do-i, komane ke Congress do-i, lason kosonne ekdom dopikpo political. Sitame ekdom ho ladak kachesong along political alam pupe pinangji. Lalote ilitum kechunpo. Ilitum jongsi ardi isivetlo kachesonglo pulote ilitum ke hemprek ta kalilo, ilitum kopisi kemang dam ma, kopisi kemang dam ma ason abang ilitum chunji pusi neli ning chethedam. Sitame non ason son jongsi ilitum party heya chipurong pulote ilitum ke mo anta ilitum un-e. Ilitum un-elo. Ilitum un-elo. Bang le ilongle anvan nangthidet sita ilitum chesong thekthedetpo ke. Hala kachejongsit, mate kachiputot, kachiphlak, lapen kachington, lapen kachingthi, lasonsi damronglo. Komane a Teron hem oso pen, mate neli jongsi lam chepholok, pulthu ke lathu ke ekdom social media along ke jengtoi ekdom photo pabon ma pabon tarbak tarji, just a PGR VGR kachesongpo komane aso ingjir, komane akorte ta, comments isi ta, o pini ke Litsong Rongphar chesonglo jo. Rat atum aphan ekdom longle phelang keche kebe atum cherai dera ajoine chesonglo. Dak Kheroni Phelangpi charali along ta, Kheroni charali along ta. Ladak la ilitum KSA atum aphan, ilitum Karbi atum aphan nangthengpi thopthop apot, ilitum ta chesong nai, halatum nang arjap pilo le, pu laso lamthe isi ta tok abang ave. Lamthe isi ta tok abang ave lake klardak alamlo. Lamthe isi ta tok abang ave. Lamthe isi ketokji kalilo. Facebook ajotai along kedamlo, kevanglo pulote kopi pulo pulote, komane ke nangparjap tha, nangpangni tha pu abang thek ke arju selet meme la live kevang star angsen tha to ho, rek nangpi tha to ho. Ahem humri dam tha pu abang thek ke hangjoi. Sitame Karbi Anglong kevirpo pu ke latum mathathe. Karbi Anglong kevirpo laho. Ilitum ta chesong nai laho pu ke lamthe isi ta Facebook ajotai along ongpik an. Facebook akuma maduta social media along kedam, maduta social media juice vest ingsi. Just ta lamthe isi ta penene neli Litsong Rongphar akehai aphan chu chiningri lo, PGR VGR kesar kosonlo chesongji ma chesong se nelitum ta arjap unji pu. Neli mata, neli Arnam Theplong pen mata pini ke neli Karbi ok video PGR VGR along paledunji lapen chesong unji lapen lamthe isivet tame neli thekthedet pusita alanglitum along halaso along klam along ledun pen neli lamthe isivet ta ningjedunji. Ilitum ke Diphu a-Karbi ta Karbi lo, lapu aka Hamren a-Karbi ta Karbi lo, East West a-Karbi ta, West asor ta cherot ake ta Karbi pulote avi ke ingsivet lo, aki-ik ke avelo. Karbi ke aki-ik ta avelo. Hodo ho pu Diphu a-Karbi pu ma kopine alam ta kekjukji pu ta avelo. Sitame anisi ason son hala MLA Bidya Sing Ronghang alamthe abang lake penang an ahur pachodut thek. Sitame non la ilitum alongri abang nangcheraidet keche kebe atum nangplengset abang ilitum laso ase angtong ma chepathe thekthe. Komane nangtheng prat prat ta ilitum ase angtong chepathe thekthe. Mane aphan bang a-Karbi aphan jongsi bang keche kebe jongsi thupiat pute poisa pen bang ampo alam pavedetpo. Lahelo ma ilitum Karbi kachinghon nangtheklo ma? Lahelo ma Karbi kachinghon nangtheklo ma? Lasi ilitum eklaivet kedoji pute elam eki ador chipi nangji lapen ilitum kopi asi kemang dam ma hala komat abangphu si nangkarjappi kluk ma alangli along ke ilitum dun nangji lapen cherap dun nangji. Ako hadak le along klam along dorapet chi-un-e pusita along kaprek kaprek ta chesong me. Chesong me. Lake Litsong Rongphar akehai ta pu-etlo laso alamthe. Lake neli kachesongji pu ajir dingpiklo, neli ta Karbi tangte Karbi pu laso e-ok evi do. Ening along e-ok evi do. Karbi e-ok avi ke ingsivet, non neli ri along cherot ak sita evi ke ak-er si nangklangji. Ya sita, isi asor avi do cherot ak ta kaprek ke nangklangklelo, la-an chonat po. Lasi nangchiningri thu le thotlo, Facebook ajutai along peta live kedam ta do nangji, ning arong aje ta do nangji lapen khei kachesong aphan ta nangchematha do nangji lapen ilitum alongri jongsi kevirlo pulote ilitum bang akengpak lok keven ke ilitum rengre. Lasi ilitum kopi pusi angdi angdon avedet ajoine si ilitum hemprek ta longledetlo. Kopi pusi hemprek longledet pute kachesong, la kachiputhot, halasi chesonglo le. Netum ta chesong hu thunang ho, netum ta nongnam klang nai, netum ta mo hemprek van mo kithi ho de, netum ta hala mo kasi van le, amat la kumlin nangtari. O laso kachepatin, laso kachepu ajoine si ilitum yat le chesong sita isi angtong chepathe sita chepathe nak a-system si le damrok. Khei punon, party punon, laso kachepu ajoine si ilitum kechunji angdeng nangle pu pulote chunchedet titilo. Lasi Karbi Anglong akethe keding atum ta ilitum alam iki abang ador nangpi nangji. Non ason son ke Karbi Anglong atum ke, Karbi Anglong kachari hala kethe keding atum dak Kheroni, Kheroni Tinali along ta nangtarte lilo, tar-elo hala chainong hedi hala sok anar chodet nang pu kedam ajirding alo lake. Asa akam pachunji ma pu pachunji. Duhung si ke Karbi kehailo pu non laso apot ning parong abang kapajutsi pu abang pu nangne, la PGR VGR la na eviction se tik Kheroni Phelangpi mate hala Tinali along jongsi ilitum a-Karbi areng keso, areng ihu nangkapaso adim jongsi eviction se tik pulote ilitum kachesong abang ington nangne. Kachesong abang ington nangne. Abang ke haladak ka-eviction ji pu duhung si ke hem si ke ma he non abang hem charnem charnem kachikim lok abang ke. Langdam teme nanglitum ta. Kheroni Charali along he, langdam teme. Abang kaphere li de abang hem charneng charneng si hemso ta kachikim kachikim alak alak atum do dak. Kaphere li de abang ke. Lasi Karbi atum aphan ke unity ave pu abang chini-etlo. Eklaivet dode pu chini-etlo. Komatne chesong te, methang yungyung ale aphansi chesong le ko chesong nangne. Lasonsi chipuji, lasonsi chiplakji. Lahelo kachesong pu abang e, padusi pu abang e, litsong kehai aphan choningrilo la abang e, pu nangne ilitum, la chunche tik eviction se tik ilitum, sang nangne lapen ington nangne, hala kachesong along klam along, nangkapale-etji aphansi, kadokave aphan ta nangchoningri pilo, lapen neli mate hala kachesong along klam along, lamthe isivet seta nangkaningje aphan neli chesik chedangpo, neli Arnam Teplong, neli Rensing Enghi arong pen amekar ta neli hadak nangbar unpo. Lasi lamthe abang neli pading o-elo, lapen la Facebook kelangver, mate live kedover akorte ingjir do, an aphan ta hadak kachesong along klam along kevang pen aphansi nangchoningrilo pen, la-an neli nangchoningri alamthe abang, la-an than mesi ingtonkoklo, kardom.